Azul a Murad, wid iḥeḍren dagi yid-neɣ neɣ wid i ɣ-d-ittwalin si tiliẓri. Ad wen-iniɣ azul d ameqqran fell-awen, u ad tt-nebdu ihi s tegmi. U tikkelt-a ad nger tamawt ɣef lḥala ideg i d-teggra taddart n At Lqayed deg Ugni Geɣran. D taddart i yettwaḥasaben gar igerrujen n tegmi n tmurt n Leqbayel, i d-yeggran ass n wass-a deg yir lḥala, mebla ma gren-d idisan teɛna temsalt iman-nsen. Taddart At Lqayed deg Ugni Geɣran, d tin yesɛan amezruy lqayen, uma tizeɣwa-ines la srebrubent, la sriṣiḥent s yinzayen n yimawlan i tent-izedɣen yakan, imi i ruḥent di tatut. I truḥ tiṭ-agi yemẓan d tayeḍ. Ar mkul ma iruḥ lḥiḍ am akken d imawlan-iw i iruḥen. Axaṭer nekk d yelli-s n wemkan-a, dagi i ɛaceɣ. Lḥayat-iw akk dagi. Taddart-agi-nneɣ, elle est classée comme patrimoine national. Ça fait depuis 2006, nettazzal sdeffir widak teɛna temsalt, mais à ce jour, ur nwala ara, yeɛni, acu d-innulfan d amaynut ɣef taddart-agi. Ɣef akka walaɣ, ad iruḥ akk uẓar n taddart. Taddart-agi n At Lqayed, c'est une exception. C'est une exception di tuddar n Leqbayel, mačči aṭas i yeqqimen akken llant. Tagi teqqim akken llant, ya ma twalaḍ, deg At Lqayed, imawlan-is, imawlan deg uxxam-nni, aṭas i ten-iffɣen. Le patrimoine, c'est pas ça. Le patrimoine, ad yeqqim, ad yidir, ma d agella yekcem di lqern-ines, yekcem di la vie des gens. Parce que taddart s lekmal-is, ur tezmireḍ ara ad tt-terreḍ. Tu peux la classer, ad d-tiniḍ, par exemple, on va classer taddart-agi. Wigad yettɛicin zdaxel, ad uɣalen, ad ten-terreḍ dans des contraintes. Je suis sûr que sya ar zdat, lɣaci vont avoir plus d'amour de leur village. Di taddart-a i d-yeggran ala imnaren d ijdaren, yadra tiɣaltin n Ugni Geɣran mazal cfant ɣef wayen iṣaren di taddart-a i d-yeggran la tettawi kan lewhi s wallen. Ɣer tɣiwant n At Leqṣer di Tubiret, anda dinna tidukla Amaziɣ u s lemɛiwna n tidukliwin nniḍen, Tafat, Talwit, Tadukli akked Leḥsan, ttberriḥent-d i tmedyazin akked yimedyazen yebɣan ad ttekkin di temzizla n tezrigt tis tlata n tfaska n tmedyazt i wakken ad jerden iman-nsen. D timzizla ara yeddun ɣef teɣzi n rebɛa n wussan si 18 ar 21 di yebrir i d-iteddun, u ma yella nesmekta-d kan d akken leqdic-agi ad yili ilmend n usmekti umulli wis 35 n tefsut imaziɣen d usmekti wis 17 n tefsut taberkant, u d win ara yilin neɣ ara yuɣalen d tajmilt i yimeɣnasen n tmaziɣt yecban Dda Lmulud, Sliman Ɛazem, Meɛtub Lwennas d wiyaḍ nniḍen. Ad nruḥ tura ad nesrifeg yid-wen ɣer tmurt n Fransa, anda dinna tidukla franco-berbère de Pierrefitte ad d-tessuddes yiwen n leqdic ara yuɣalen d tajmilt i sin inaẓuren iqburen n ccna azzayri, Xelwi Lwennas akked Ṭaleb Rabaḥ, deg yiwet n tmeɣra n ccna ara d-yilin azekka n ssebt deg uxxam n ugdud neɣ Maison du Peuple ɣef 7:30 n tmeddit. Ad nruḥ tura yid-wen ad d-nḍfer yiwen n reportage i wen-d-nhegga beddemma ɣef yiwen n ṣṣenf uẓawan aqbur n Imuhaq neɣ Tuareg i yettwassnen s yisem n Tindi. Iyyaw ad nerzut yid-wen ɣer unẓul n tmurt-nneɣ ɣer Tamenɣast, u ad nẓer d acu i d Tindi. Gar trebbuyaɛ n ccna aɣerfan i mazal ṭṭfent deg uẓawan n lejdud s waṭas n nnif d yiseɣ, ɣer uɣerf atergi, ad naf tarbaɛt n Tindi. أولا يعني الجمعية نجا يعني أولا نستفتاح نجا استفتاح وانتين هنا النهار الأول نكنت ضدي نكت تمطر غايجن استفتاح وانتين هنا الأول. ومن بعد نشارك دس نويد هرت تجنين دي هرقرب نس نتخم نس نهرت ين دس نشارك هرت ين كلا. أمراد إن جيت فلاسيني نكن يضرو ويدغن كلت ماشق ولين الزهو ولين هرت يعني مش لنا سنغرتين دي الدوانا سنة يسفرنا سنغرتين دي كودر هنا وادمتين دي كودر بودلتين دي يعني الوراثة مراونا. Wa yeḍra amek u s wacu i nezmer ad necnu Tindi? C'est une musique maintenant qui n'a pas besoin d'un producteur ni de celui qui va te donner la chanson ou le poète. Non, c'est la femme seulement qui s'assoit, elle tape là-dessus, elle enlève les mots qu'il faut et ça va directement avec le rythme du Tende. Tende, c'est un instrument musical qu'on peut piler ce qu'on doit manger. Un, Elle est fabriquée de l'autre là, deux bois qui sont tout droits et elle est circulaire. Quand vous enlevez la peau, il y a une peau là-dessus. Et la peau là est couverte d'un tissu. La tissu là et la peau, l'union de ce tissu et la peau, plus l'eau, ça donne une voix extraordinaire. Acuddu yellan gar Twareg d ṣṣenf-agi n uẓawan, d acuddu n wemdan d wakal d tmetti deg d-yekker. Tende, tu peux pas voir un lieu où il y a les Touaregs sans pourtant voir les Tende. C'est-à-dire, elle va juste avec la voix de la femme tamashek. Ça, c'est de un. De deux, elle va juste avec la danse du chameau. Ça, c'est deux. De trois, quand une personne est devenue fou chez les Touaregs, pour les guérir, qu'est-ce qu'il faut faire ? Il faut faire du Tende. Elle est très chère. C'est-à-dire, quand vous enlevez Tende aujourd'hui au peuple touareg, c'est comme si vous les enlevez l'héritage que les ont laissé leurs derniers parents. Zrin leqrun, ɛeddan d aḥemmal ɣef waṭas n wansayen, ansayen yettaken tinekkiwt n yal agdud deg umaḍal, ansayen i d-yessenɛaten ccbaḥa n yal aɣref, am ccbaḥa d sser uẓawan n Tindi ɣer ɣref atergi. Ccbaḥa n yal aɣref, akken yella ccbaḥa n Tindi. Karim Abrani, tessneḍ acu d Tindi neɣ ala? Tindi, d ccɣel n lɛud-nni, tturar akken win s. Ur teɛriḍeḍ ara yiwwas ad tsedduḍ deg wayen txeddmeḍ? Ah, xaṭi, nekk, je préfère la Fender Strato. Fender Strato, c'est une guitare, c'est les mêmes qui xeddem Jimi Hendrix, Fender Stratocaster électrique. Tin ur sɛiɣ ara azekka, je pense pas. Yeɛni kunwi s iseggasen n 70 a Karim i teffɣem ɣer ṛṛeḥba-agi, n wayen i ɣ-ǧǧan zik seg. Neɣ kra ci iswehmen, kunwi dderbuka nesseḥmaw-itt ar tmes bac akka ad teqqar. Nutni xeddmen-as aman bac ad tesbeqbuq, ad tesbeqbeq. Tanemmirt, Karim, kemmel a Tiziri. Wa nessali ihi taḥawact deg idles n wass-a s tugniwin-agi icebḥen si taddart n Tiɣilt Meḥmud si Lemɛatqa. Ayyuz imezdaɣ n Tiɣilt Meḥmud di Mɛatqa, garran di taddart-nsen d yiwet gar teftilin n tmurt n Leqbayel, taddart n Tiɣilt Meḥmud, ma smektaɣ-d yiwet gar tuddar iwwin i d-ṣaḥen warrazen n tuddar akk icebḥen di tmurt n Leqbayel. S Tiɣilt Meḥmud ad ilin nessaweḍ-d ɣer terkunt i neẓra.